Oh, mipi te ho, nei hethem un. Police permission akimu poi kiti thei di. Mipi kilhem thei lou ding. Atahtah pa chu isei diu. Atahtah chu isei u. Kuki Zo Council. Mipi a dinga nadindoh uva ahile, na opdoh tau. Natungtun jong doh hih tau. Na opdoh tau. Thalchang natungtun kha ong khahsah tau, na op khahsah tau, thi tau. Nanampi a dinga. Nakipehdoh ngapchat lou uva ahile, tou thim thim tau. Delhi mipite hi vel ni nei jum so hitai. Hijeh a kinom lou hi. Hijeh in, akikihou khom in. Lamkai chang chunga te ho toh. In langa kui civil organization ipi kui kui hile, non-cooperation movement hung kipan ding hitai. Na thilbol lou hi kimu accept talou ding. Nasatah a kholchilna kinei ding, chuphat le bou chun na deserve uva ahile cooperation na kibol diu ahi. Unless hichu ahilou va ahile, tu chung tobang cooperation na kipe ho hi kipe lou ding ahitai, ti chu kinopna jong kinei ahi. Lamkai lentah tah khat in jong ahin text in, jinga khu ibola ki cancel ham. Minister hin sanga bosal hina, ni nga se se hina thi di ka kada thi. Sa. Haosola lai genthei pen ta ka hi chu. Haosola lai genthei pen ta ka hi. Asa ka sei chu haoso koma. Nang one thi di apa mai ji na property i no mi. Ke property um lou hi. Ka tahsa bou hi na. Ka gam leiset, ka gam leiset ko Pathen in ei nga sa hin. Chowkidar be cheu. Chowkidar kai bo. Gam mi sui kai bo. Aya chu ka gam leiset ko. Ka thi ni ong le hin. Nahon hilanga Phaijang na diu na, Phaijang a ka kivui lou diu. Ka thi ni le ka kho, ka penna leiset na ka kivui diu. Koi kitha sa go na thi di na sei ya. Ti mihem chu khavei chu kithi di chu la. Na, khavei chu kithi di chu le. Meitei gal se chu gal lou bu chu gal len tai ne u chu thi kha ni ban hi gal len pen chu. Ya di thi dan chu na, i di thi dan. E kho mang ka thi no bo. E kho mang hi lou di. Pasal thi a thi di ka ti chu ke. Sa. Ti chu hi. Ground rule a um ahin, tua hi president rule hung um ahitan, president rule ahung um ahile, eiho VV hon jong frontline anga u hi ngai talou ding ham ahilou le, ipi jeh a chu kasei ham tile, tua hi bunker kiphit pan ahitan, alang langa equal treatment imu ding uva le, kigat jong ngai talou behseh dingin kamu in na kisei dan tobang le, aban le, SoO group ho jong hi hin hen tup uvin tin, a kem kem a hin koi uvin tin, hitia hi force a suhthip ding hi ahin got ding uvin ahung kilang in na, tuni ho ahilou le, jan hi a pat a khoche dan ho iga ve uvin ahile, Pu Hejang nang lai kah chu, tu le tua jong hi, gal jong um behseh talou, kikapto nang um talou, border ahilou le buffer zone hi nga dinga pha nasa nalai am, nga lou dinga pha nasa am, ipi ti ham ti jong nan sei kit thei diham? Hiche buffer zone nga ding le nga lou ding chu kei thu a hung che dih lou ding ahin, ahivangin lunggel chu ga kisei le, kasei tan buffer zone vang chu dihtah chu ikikhen nau phatchetna ahin, hichepa vang chu eihon jong ipi lou uva le, hiche buffer zone hi aum jing e ti pa chu vannoi hetna ibol diu ham ti pa chu very important ahin. Chuti lhon a chu volunteers ho buffer zone a, bunker ho um ding le um lou ding pa hi, it will depends on our bargaining power with the one who is administering the state. Hia chu CSO ho role alen alen hin, Kuki Inpi ding ham, Kuki Zo Council ding ham. Hiche buffer zone ahilou le bunker dunga volunteer, village volunteer ho kakikoi u hi, keiho safety a ding hin, chuvang hi nei suboi ti hin, tia chu CSO in nasatah a bargain abol ngai ding. Hichu very important hi. Chuti lhon a chu, kasei banga chu, President rule ahi ahile, thengphat a sei dinga chu, military forces ho nasatah a hi, without any reservation a hung chat thei diu ahin, hipa jong hi isuhmil louvin aphan ahi. Ajeh chu tilai banga chu eiho jong inop le kanga chu kilhai le thei lou ding, thil kibol thei lou ding, tohgon um thei lou ding. Hoiche community hijongle dan hin sukeh ho chunga chu khotah dan ahin tah diu hin, tua jong hi tithei ngai in, hetthem jep angai in ahi. Achea chu, CSO, the role of CSO at this juncture is very important. Hichi tabang PR aum pat na hi central langa jong iti bargain ibol diu ham. Be it the CSO and the MLAs and the SOO. Starting le isumil lou diu chu SOO ho hi, amaho hin ground rules anei uva government, especially the central government toh chun kihethem tona anei u hin, Meitei hon national talk show danga akichat pen u khu PR um ahile suspension of operation jong chu abrogate nei bolpeh uvin, achuti lou le amaho thingnoi mi ho SoO a um hijeh uvin, anop tan hung chat uvin tin, central forces in achung uva le action la thei lou ding ti chu ahin sei jing keu hin. Tia chu ipa hi ichih thei lou ngai in, chutah teng le SoO group ho jong, CSO toh MLA toh SoO group ho jong iti lungkhat na kalsong thei ham ding ham chu pa chu, tulai tah hi amaho jong nasatah a hi dialogue achi ngai in, akihou ngai in. Chutah lhon a chu amaho kihei dan toh, amaho kalson dan hi mipin kive hin. Mipi kinepna ho, mipi in atahsan bang uva ahung um jing diu hi ikinep nau hin. Acha chu, itu dinmun a hi, ipi ti central a hi, ithu hi apohdoh thei ham. Hitobang PR um pat na hi, chuvang chu, kasei banga chu, responsibility alen e ti chu kaga seidoh nom hi.